بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кхул хьалха хилла долу хабарна цхьа жимма дополнение лор дара суна. ХӀара Трус Шамханца соьга дина цхьа къамел дара-кх. Иштта зуда яьллинарш бен ца бойу, зуда ца яьллинарш ца бойуш, иштта цхьа принцип ю аьлла. И къамел цхьа просто так дина дацара цо. Иза билгалдаккха коьрта чу даьллера суна дӀаяхана запись тӀехь. ТӀаккха Шамхан эццехь хӀун лууш вара, максимально со цхьа охьатаӀо лууш вара иза. Муха таӀийна физически шена ма хетта цуьнан гӀуллакх ца хилча, тӀаккха соьга цхьа пуьчаш а боттийтина, пуьчаш боьттий а дон, леций хьо ала гӀерташ вара соьга. Иза муха дан гӀерташ вара, цо боху, зуда ца яьллинарш ца бойу ша, боху цо. ТӀаккха со зуда яьллина вац, цундела Ӏад вуьтуш ву ша, элира цо эццехь. Амма цхьа а шеко яц, со зуда яьллина вац цуьнан хууш дара. Амма цуьнан лууш дерг хӀун дара? ХӀан-хӀа, со хӀинца, со верах хӀинца чӀогӀа кхеравала везаш вара со цуьнан гергахь. ТӀаккха и цуьнан ца хаьа моьттуш, со зуда яьллина хилар иза къайладаккха деза аьлла хеташ вара иза. Амма ас и къайла ца даьккхича, хӀан-хӀа, со ма зуда яьллина аьлча, и цуьнан план яц эццехь галъелира. И гала а яьлла, иштта цхьа цецваьлча санна виддина, ву зуда яьллина ву, ас ву аьлча, тӀаккха бах цо, тӀаккха хьо укх тӀехь вуьйш аьлла дац. И цхьа уловка яра-кх и доцца дийцича. Шен дагахь цо лаца а лаьцна, соьга ден пуьчаш боттийтина, дӀавала, короче, стаг вац цо пуьчаш буьттуш ву ала лууш вара иза. Амма, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ пурбанца цуьнан гӀуллакх ца хилира. ТӀаккха юха кегийчу нахе ала луур дара, хӀара ямарт нах бийцара бахьана хӀун ду шуна аьлча, дукхахберш, иштта цхьа кегийре болуш, Ӏеха а лой, эца рицкъанах, ТӀаккха жима волчу хенахь и цхьа машен ерг, ден и ахча дерг, цхьа Ӏехавала чӀогӀа соблазн хуьлу-кх цунах. Цундела насихьат ду кегийрий нахана, валлахӀи, шу кегийрий долчу хенахь, 20 шо долуш, 25 шо долуш, эца рицкъанах Ӏеха а делла, хӀокху пехотинчу бойла дон шу некъа тӀе доьлча, эца хӀумано сийсазална тӀе вуьгу шуна. ХӀинца тахана вай хӀара буьйцуш болу нах буй, вай шайн кегийрий болуш, в основном ду-кх иза, цхьаверг дан воккхалш Ӏехавала там бу, амма дукхахберш кегийрий болуш Ӏехалуш бу. ТӀаккха хӀокху сийсазлона хӀара нах тӀебалийнарг, и хьарам агӀо цара хьаэцна йолу рицкъ ду шуна. И хьарам я хьанал къаста а ца деш, цу керста нахана бохка а белла, цара хьаэцна йолу рицкъ дуй, и бахьана долуш иштта сийсазлоне кхаьчна уьш. Хьан хетарехь дукхахберш тахана шайга цхьа 20 лет, 30 лет шайга юхахьовзаделча, цу некъа тӀе бойр а бацара уьш. Амма уже тӀехь ду, уьш цу некъа тӀе бовлла, хӀинца цу тӀера дӀабовла царна хала ду. ХӀунда аьлча цара дукха нах ден, цхьаболчара дукха нах байина, цхьаболчара дукха нах хьийзийна. ТӀаккха тидам бар дехар ду кегийрачу нахе. Цу Путинан некъа тӀе бовлларш, ца бовлларш, цу хӀуманна аша тидам бича, валлахӀи, и рицкъа, и хьарамчу агӀор хьа ца эцчи, АллахӀа вайна яздина долу рицкъ хьакхочуш ду шуна. Шу цу некъа тӀе а довлла, аша хьаэцна йолу рицкъ дуй, цуьнах шуна сийсазло ю шуна тӀейогӀур йолуш. ТӀаккха шайн дахарехь цӀа а ден, лартӀахь ден, паргӀатдовла йиш йоцуш, лартӀахь чу дахана ден, дӀадийша а кхоьруш, даиман ден, лекха герчаш гӀерташ, чохь герз латта гӀерташ, хӀинца-хӀинца шайна и дӀадоькъу шаьш байна болу нах ден дац, уьш цара баьхкина дӀадоькъу шайна, я шаьш хьийзина болу нах ден дӀадоькъу шайна бохуш, иштта цу хьоле Ӏан безаш хуьлу шуна. Цундела цу хӀуманна ойла яра кегийрачара. Ша цу некъа тӀе вала шена дагадеача, цхьа жимма баккхийрий хиллачаьрга хьовсал шу. И рицкъа цу балха ца вахча АллахӀа хьалуш ду шуна. Вай карахь дерг хӀун ду? И рицкъа вайна яздина ду. Вай карахь дерг, и рицкъ вай хьарамчу агӀор хьаоьцур ду, я хьаналчу агӀор хьаоьцур ду. И ду вай карахь дерг. Цундела насихьат ду-кх кегийрачу нахана цу рицкъанах Ӏеха а белла, и Путинан пехотинчу ца хилар, цу ямартнех тобанах дӀа ца кхетар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, муьлххачу саго шена гӀо дина долу хӀума дуй, ша хьийзавар, шен гергара саг вер, шен да вер, шен ваша вер, шен кӀант вер, иза диццош дац шуна. ТӀаккха хӀора а цхьана хӀумане хьоьжуш Ӏаш ву, шен аьтто ма-баьллана, ша дӀадоькъур ду бохуш. ТӀаккха шен аьтто баьллачо дӀа а доькъуш, тахана мохь ца беттарх, шен ка йолчо дӀа а доькъуш лаьтташ ду иза. ТӀаккха уггар кӀезиг дерг а шуна даиман доӀа деш хуьлу. Шена харцо йича, мел кӀезиг а дуьхьал доӀа ма дой цу бусалба саго. Я АллахӀ Дела, бекхам бехьа цунна бохуш. ТӀаккха и бекхам хуьлуш бу. ТӀаккха вай хӀокху дийцаршкахь а, цу юккъахь хилла болу нах буй, 15 шо хьалха юккъахь хилла болу нах а, царех кхоъ уже дийна вац-кх, кхо пехотинец уже дийна вац-кх. ТӀаккха цу хӀуманан бохк беллера аьлла, дийна ца бисара шуна и нах. ТӀаккха царех дерг а вай жима тӀаьхьо хьахор ду. А тахана вай вуьйцур верг а, иза цу хенахь замначальник РОВД вара иза. Мухьаммад яра цуьнан цӀе, кличка Стамбул яра цуьнан. ХӀинца а цхьанхьа хила везаш ву иза, хӀинца дуккха хан йоцуш цхьа шо хьалха а, эцу Украине дӀавигна цигахь цхьанхьа лелаш вара иза. ТӀаккха цу хенахь хӀара Мухьаммада эцу гӀалахь туннель йолччу цигахь цхьанхьа Ӏаш вара хӀара. Минутки уллехь йолу туннель ю-кх аса юьйцург. ТӀаккха хӀара Мухьаммад цу пехотинчийн юкъахь а цхьа мелочно олу-кх вай иштта сагах. ЧӀогӀа цхьа мелочно саг, ахча чӀогӀа дезаш, царна юкъахь иштта цхьа билгал вара хӀара. ТӀаккха цо дуьххьара лоцуш а цигахь а ву хӀара Мухьаммад, ЦӀечу-Кхоймартанера, цу перекрёсткехь. Юха цул тӀаьхьа аса ма-аллара, жима хьалхе дийцара-кх аса хӀара, Шамханах лаьцна дуьйцучу хенахь, цу буьйсанна со пытать вечу хенахь, цу чохь а ву хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масийтта де даьллачул тӀаьхьа, со иштта хьавалаве боху олий, хӀара Мухьаммад волчу цига кабинет чу вуьгу со. ТӀаккха цига чоьхьа ма-ваьллина, Мухьаммада боху соьга: «Так, Зелим, — боху, — хьо я Хосюрт хьавалаве аьлла, — боху, — я 5 миллион хьада аьлла, — боху, — Хосюртарчара». ТӀаккха аса боху Мухьаммадига: «Делахь, цара багӀахь, тӀаккха дӀавига везар ву хьо», — боху. Ткъа Мухьаммада боху: «Иштта ма атта элехь, — боху, — цара цига дӀавигахь, ша мел йолу могушалла дӀайоккхур ма ю хьан, цара инвалид вийр ма ву хьоьх», — боху. Аса боху: «Делахь, кхин муха эр ду, — боху ас, — и ахча ца хилча тӀехь, кхин вариант я ма яц, — боху ас. — ТӀаккха дӀавига везар ву-кх аса, — боху ас, — и ахча хила деза, я дӀавигар ву ца боху ахь. ТӀаккха ахча ца хилча тӀехь цига дӀавига везар ву-кх аса», — боху ас. ТӀаккха боху Мухьаммада соьга: «Ва гергара нах бац ай ахча лур долуш, хьоьгахь ца хилар гергарчара лур дац», — боху. Ас боху: «Дера дац, — боху ас, — гергарчара ахча долуш, иштта оццул ахчанаш долуш гергара нах сан бакъ бац, — боху ас. — Лур дац суна», — боху ас. «ТӀаккха мел дала лур ду хьоьга?» — боху Мухьаммада соьга. Ас боху: «Делахь, — боху, — суна судимость ца еш, хӀумма а ца еш, аша со дӀахецахь, сан машен а цига кертахь лаьтташ яра, Lexus GS 300, цу хенахь 1 миллион 250 тысяч дара моьтту суна, иза а делла эццара иза. ТӀаккха ас боху, и машен ю сан, — боху ас, — и дӀа а йоьхкина, цхьа 500 тысяч рублей лур ду-кх шуна, — боху ас. — Нагахь санна аша суна судимость ца еш, кхин а ца еш, аша со дӀахецахь». ТӀаккха аса 500 тысяч аьлча, цхьа цецваьлла Мухьаммад. «ДӀавала, — боху соьга Мухьаммада, — 500 тысячнах хӀума хир дац», — боху. ТӀаккха иштта цхьа торговать ца деш ву-кх и соьца. Иштта хӀоккхул дала лур ду. «Дала лур дац, — боху ас, — и машен бен сан яа яц», — боху ас. ТӀаккха и машен сенах йохкалур ю аьлла, и дийца волавелла-кх тхойшиъ. Ас боху, уверенно, цхьа миллионнах дӀайохкалур ю-кх и, боху ас, уверенно. Сразу юхкуш хилча. ТӀаккха и миллион ло, и, короче, машен хьало боху цо шайна. Ас боху, хӀан, цуьнан гӀуллакх хир дац, боху ас, дац, машен ца ло, боху ас. И дӀа а ваьхкина, суна сайна а тӀе араваьлча, цхьа жима ахча оьшуш ду, боху ас. ТӀаккха цхьа 500 шуна дӀалур ду, боху ас. 500-та, короче, сайгахь дисита оьшу сайна, боху ас. ТӀаккха цуьнан гӀуллакх хир дац, боху, и машен хьало, боху. ТӀаккха судимость в любом случае йийр ю, боху, и ца ян вариант яц, боху, уже регистрировать дина, иза юхадаккхалур долуш дац, боху, цхьа лакхара дуьйна приказ хьадеана шайна, судимость хьуна ца ян йиш яц, боху. В общем, эццехь дерг шаьш судимость йо, тӀаккха и машен, короче, шайна хьало, боху. ТӀаккха эццехь дуьйцучу хенахь, судимость хир ю, амма шаьш полностью хьо чувуллур воцу агӀо йийр ю, шаьш судехь договориться дийр ду, иштта условно хан тохур ю хьуна, боху цо соьга. ТӀаккха ас со реза вац олий, эцу тӀехь барт ца хуьлу тхойшинна. ТӀаккха цу моментехь со цу РОВД кертахь вара, тӀаккха иштта цхьа хабар а дӀайса кхочуш, сан хьал нормально дуй хууш дара-кх, арахь болу гергарчу нахана а. ТӀаккха хьал дойуш хилча, кхин башха са ца гатдо-кх. ТӀаккха хӀокху Мухьаммадца тхойшинна барт ца хилча, хӀокхо со дӀа къайлаваккха олий, со дӀавуьгу-кх, и хӀуьлла Катаямера ТОМ юй, цига дӀавуьгу со. Цигахь начальник ТОМ Сайд-Хьусайн яра моьтту суна цуьнан цӀе. Цига дӀа а вигий, къела воккху со. ТӀаккха со цига дӀавигара чӀогӀа къеладаьккхина ду-кх ара. Даже шайн белхалошна а хоуьйтуш доцуш кхечарна. ТӀаккха и гӀунда лелош ду, хӀинца со вынудить веш ву-кх, и машен шайна дӀаялийта. И миллион ду-кх цига доцца. Доцца дийча, и миллион как бы даккха лууш бу-кх уьш. 5 миллионах шайн гӀуллакх хир доций хиъча, и миллион даккха лууш бу-кх уьш. ТӀаккха цу Катаямера, эцу томехьа, цхьа нормально Ӏаш вара со, кхин цхьа проблема йоцуш, чохь валлар доцург. ПаргӀатонехь вара-кх, садоӀуш вара-кх. Амма гергарчу нахе сайх долу хьал дуьйна, цаьрга хабар кхочуш доций хууш, уьш сагатдеш хир буй хаьара суна. ТӀаккха со лоцучу моментехьа, цхьацца строительный белхаш дара со дӀадоьлхуш, цхьацца объекташ еш. ТӀаккха цу хӀуманна ойла а йой, делахь, гергара нах сагатдеш бу, тӀаккха и болх бу сан чекхбаккха безаш. В общем, эцу хӀуманашна ойла а йой, делахь, и машен царна дӀаелла, аравала хьажа веза со, араваьлча, и белхаш чекхдаьккхичий. Цу машенан мех долу ахча и объект чекхъяьккхичий, соьга даккхадала дезаш дара. ТӀаккха иштта ойла йи-кх ас, делахь, ара а ваьлла, и сайн болх чекх а боккхуш, тӀаккха гергара нахе са а ца гатдойтуш, иштта цхьа бахьана дан деза ас аьлла, иштта ойла кхоллало-кх сан. Амма иштта доллушехьа, сайн дуьххьара дӀаала лууш вац со цаьрга. Иштта дика ду делахь, ас шуна и машен дӀало ала лууш вац-кх со. Цара шаьш цхьамма хьааллалца тӀаккха а сабар деш ву-кх со. ТӀаккха цхьа кхо-диъ де дӀадолу со цу томехь волла а. Эцу кхаа-деа ден чохьа, и ойла ю сан, амма со цаьрга вистхуьлуш вац. ТӀаккха цхьа кхо-диъ де дӀадолу со цу томехь волла а. Юха и оперш богӀий, иштта хьавало, дахкийтина шаьш олий, юхане РОВД дӀавуьгу со. ТӀаккха РОВД со дӀавигча, со цига чоь ваьлча, уьш цхьа 10 саг ву-кх цу чохь. ХӀара Ирисханов Аслан ву, хӀара Стамбул Мухьаммад ву, юха важа цхьа Муса бохуш вара-кх седой волуш. Иза хӀинцца маца ду иза цхьа. 6-7 шо хьалха вийра-кх иза. И Муса ву цу чохь, иштта цхьа 10 саг ву-кх уьш цу чохь. ТӀаккха со чоь ваьлча, валлахӀи, цхьа бераш санна, цара баха соьга иштта массара а хором, ша-ша дуьйна ала а гӀерташ. Делахь ма тамашийна саг ву баха цара соьга массара а. Шаьш, короче, хьо дика кӀант хеташ, хьо Хосюрт дӀа ца вигийта, хьуна тӀехь ницкъ ца байта гӀерташ, шаьш къахьегна, а хьо дуьйна, тхуна и машен хьайла лууш а вац, хьо чӀогӀа тамашийна саг ву. Иштта цхьа неблагодарный саг ву хьо баха цара соьга. Иштта и къамел до цара массара а. ВаллахӀи, иштта цхьа цаьрга иштта хьежа а хьоьжуш, цхьа бераш санна, ца хуьлу, цхьа сагӀа доьху бераш санна. Иштта ойла йи-кх ас цаьрга массаьрга дӀасса а хьажа. Делахь, хӀокхарна и миллион кхаьччий, хӀокхара шайна юкъахь деккъачий иза, мел дукха а по 100 тысяч бен кхочур ма дац кхарна. Оццул дуьйна опускаться деш бу-кх уьш олий, иштта и цхьа ойла а кхоллало сан. ТӀаккха основной и къамел деш верг и Мухьаммад вара. Именно и ахчанца дерг дац, и Мухьаммад чӀогӀа вара-кх дац, ахчанах чӀогӀа тасалуш. Юха кхидӀа а ас цхьацца хӀума билгалдоккхур ду, чӀогӀа мелочный саг а вара иза. Машенна-м ладда, юха кхидӀа цо лелийнарг. ТӀаккха эцу Мухьаммадига боху ас, Мухьаммад, боху ас, хьалон бах ас, телефон лун соьга, боху ас. Юха цо телефон хьало, хьаелча, ас набрать дой телефонна, дӀа а тухий, ас боху, иштта, иштта хӀорш богӀур бу шуна, боху ас. ТӀаккха хӀокхарна и запасной довгӀий, и ПТС, и машен кехат, короче, дӀалойша, боху ас, дац. Дика ду, дика ду, олий. ТӀаккха суна хӀун моьттара, и кехаташ уьш дӀаделча, кхара со сразу араволуш хӀун моьттара суна, хӀунда аьлча цунна иштта ма дарий къамел дина, и миллион, и машен дӀаелча, подписка о невыезде ара а волуьйтур ву, условно срок хир ю, шаьш шадерг, короче, организовать дийр ду аьлла. ТӀаккха и барт тхан хилчий, и машен шайга дӀа а йоьхкина, и ахча кара кхаччалца араволуьйтуш вац цара со. Юханехьа цу томе дӀавуьгу со. Юханехьа де, ши де, кхо де а долу. ТӀаккха телефон хьатухий, соьга хьакховде олий, и телефон хьа а кховдойтий, эцу Мухьаммадо соьга къамел до. Делахь хьан вац и цхьа а и машен оьцур йолуш. Видимо, кхаьргара и машен нах эца баьхначух тера дац, иштта и цхьа левый машен хир юй хууш. ТӀаккха соьга хоьтту цо, хьан вац и машен оьцур йолуш цхьа а. ТӀаккха кхеран хуьттаренна и услуга кхаьрна оказать ца ян, вац боху ас, дац. Шаьш лахийша боху ас. ТӀаккха кхаьргара оьцучух тера дац-кх и машен. А соьга сразу йохкалур йолуш яра иза миллионах. ХӀунда аьлча, иштта примерно 1 200 000 мах болуш машен яра иза. ТӀаккха машен йоьхкина яллалца а дуьйна сабар дан деза сан. ТӀаккха цара машен дӀа а юхкий, Цу чуьра араволу со, алхьамдулиллахӀ, подпискани выезде олий. ТӀаккха со каравоьдучу хенахь сан машена чохь и травмат тапча яра-кх. Разрешение яра сан, тӀаккха и тапча а яра машена чохь. Шадолу кехаташ а, и разрешение церан карайкъина ма юй. ТӀаккха и тапча сразу цу чуьра хьаэцна цара. ТӀаккха цу хенахь пхи тапча эца йиш яра-кх цхьа разрешеница, травматический. ТӀаккха обычно цу хенахь хӀун дора, иштта цхьаммо разрешение а йоккхий, шиъ а, кхоъ а тапча оьцура-кх иштта, накъосташкахь хилийта а олий. Цу хенахь цхьа проблема яцара-кх иза, обычно хӀума дара-кх иза. ТӀаккха хӀокху Мухьаммадана гина, и цхьа тапча-м цаьргахь ма юй. ТӀаккха шолгӀаниг а цу тӀехь юй гина-кх иза Мухьаммадана. Оцу тӀехь телефон етташ хӀокху Мухьаммада и шолгӀа тапча а хьая бохуш дац. ЦӀа тоьхча, дика ду, яхьар ю аьлча, юха телефон етташ, и тапча шена дӀаяллалц а тӀаьхьара ца велира-кх и. Ай, тапча цу хенахь уггар дукха 15 тысяч рублей мах болуш тапча ю иза. ТӀаккха ладно, кхин кочара волуш ца хилча, и тапча а накъостера хьаэцна дӀаелли аса. ТӀаккха и тапча дӀа а елла, делахь цхьа переделка йина, суна цхьа бале йолу там бара хӀорш аьлла. Юха, ну, как бы пробить йо-кх ас, и пробить я вариант йолччул хьажа а хьожий. И тапчанаш сайн цӀар тӀе а елахь, и цига объяснить дина сайн цӀар тӀе дӀаяха. ТӀаккха со цига связи ваьлча, алхьамдулиллахӀ, Мухьаммада сан цӀар тӀе дӀаяьххилира и тапчанаш. Единственное, и гӀуллакх динера кхо, шен дӀайохка, видимо, шен легализовать еш и тапчанаш, видимо, кхечун цхьана цӀар тӀе дӀаяьхчух тера дара-кх. Иштта цхьа чӀогӀа дегӀан дац, цхьа мелочный, чӀогӀа цхьа вес лелаш дац, ца гора-кх иза дац, хӀинца оццул, хӀинца и миллион шайна карадеъчи, и 15 тысяч рублей доьхуш йолу тапчана тӀехь а ваьлла, иза а тӀехь, короче, цӀар тӀе дӀа а йохуш, дӀайоьхкинчух тера дара кхо. ТӀаккха следствие дӀайоьдуча наггахьа цу РОВД керта ваха везаш валара-кх со. ТӀаккха цу керта вахча хӀорш гора-кх хӀара. ХӀара Стамбул гора наггахь цу кертахь. ТӀаккха хӀорш цул тӀаьхьа иштта хьесталуш хуьлура хӀорш. Делахь, ша хьуна гӀо дира хьуна дац, хьуна хаахь, ца хаахь, хьо Хасавюрт дӀавига гӀерташ бара хьуна, хьо вообще хӀаллакван гӀерташ бара хьуна, хьо вен гӀерташ бара хьуна, ша иштта элира хьуна, хьо дика кӀант ву элира хьуна, хӀара элира хьуна, важа элира хьуна бохуша. Видимо, кхеран муха хуьлучух тера дара иза. Цхьа и оьгӀазло сан совъяьлла, со цхьаъ деш хилахь, хӀораммо шена сагатдечух тера дара-кх. Шена хӀумма ца дайта, иштта цхьа къамел дечух тера дара-кх хӀара. Главное, хӀораммо а дора иза, цу Ирисханов Асланца дира иза, хӀокхо а дира иза, кхидӀа болчара а, шаьш цхьа чӀогӀа гӀуллакх дина, хьуна къаьхьа де дан гӀерташ бара хьуна, шаьш хьо дӀа ца вигийтара хьуна. В общем, шаьш хьо хьийзавинехь, хьуна дан гӀерташ хиллачуьнга хьаьжча, шаьш хьуна хӀумма ца дайтина хьуна ала гӀертара-кх хӀорш. ТӀаккха и следствие дӀайоьдучу хенахь, со кхеттарг хӀун дара, абсолютно, и хьуна судехь хила езаш йолу результат тана, хӀокхара бина я цхьа а судехь барт бацара, я хӀума а дацара. ТӀаккха цигахь со я чувуллур ву, я вац, абсолютно кхара бина цхьа а барт бацара. ТӀаккха цигахь айса барт бан а бийзара со. АлхьамдулиллахӀ, действительно, условно хан тоьхна иштта кӀелхьарвелира-кх со. ТӀаккха хӀокху цхьана билгалдаккха луур ду суна. И шу под следствием долчу хенахь, аша луш долу ахчанаш дац, иза просто так ду шуна. ХӀунда аьлча сан машен церан карахь яра, тӀаккха суна и ахча ца дала хало дара, и машен церан карахь йолу дела. И карахь ца хиллехьара ма, цхьа торговаться дан далур дара. ТӀаккха и машен уже церан карахь яра, цара и атта хьалур йолуш яцара. ТӀаккха со араваьлча а дӀабоьдуш болх а бара. ТӀаккха действительно, со подписка о невыезде ара а ца волча, и регистрировать вина, и СИЗО дӀавахийта и аьтто церан барий суна хаьара. ТӀаккха иштта цхьа зе-пайда дуста а дуьстина, эццахь сайн болх беш, и под следствием цара даже баттахь шина-кхаа баттахь бен цара со ца латтавичи, суна и ахчанца а хир долуш зе дара, тӀаккха иштта зе-пайда дуьстина делла ахча дара иза. И ахча лучу хенахь, и судехь барт бар дуй, и ду шуна уггар гӀоле дерг, хӀунда аьлча аша хӀокху ден РОВД кертахь луш долу ахча дуй, иза, можно сказать, эрна делла ахча ду шуна. ТӀаьхьа на данный момент Мухьаммад хӀун лелош ву шена хуучо, цунах лаьцна информаци вайга хьахаийта аьлла дехар ду. Керла цуьнан сурташ делахь сурташ а, хӀинца стенга Ӏаш ву, тӀаккха кхидӀа дерг а, шайгахь йолчу информаци яйтийша. ТӀаккха кху тӀехь Мухьаммадах лаьцна къамел дӀадерзадо вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.